Oh, kardom. Neli men Robising Ronghang, neli Howraghat LA along General Secretary klembangpo. Pini tongsekot pen nelitum pherangke aphan kepapon nangkok ke lahenlo. Patumi arni kangsam baji 8 ajo apor along APHLC lamjai sarpo kehai Diphu pen vangbom ahut Phuloni ahavar along BJP atum hor ingri pameka pen BDC chairman akehai Dhoni Ronghang alangli Angtong Ingti gari khan taxi alanglitum aphan areng paso dun nang aputhaksi la ningduklo, lasi pini pherangke amei kepapon ke lahenlo. Lasi dak ilitum arjulonglo, ilitum CEM Tuliram Ronghang alangli a-meeting tin along ningje. Ha 1986 a-movement ason keklem nangne, ilitum kachetheng kachechok pen ke ilitum laso culture ke ilitum boycott nangji pu. Sitame non alangli laso kaningje abangke alanglitum amatsi non laso asai keklem. Lasi non pudam lonang, kether kehap lake pini kali, pachu kedamtang MAC election ahut tame pina an APHLC asong atum aphan pina an nangpadidarlo, pini mei ke, kedorong tame nangkepridun lapen election apor ahut tame nangketheng nangkechok laso asai keklem alangli ington tepin. Lasi patumi sitame Phuloni along APHLC asai hem tame alangtum free ponlo, lasi nelitum ahin pen ke choningrilo, mate lason outlanglo lapen jakong thurham pen ke klem nangne. Jongsi jakong thurham pen jongsi klem hai, pulotangte methang aphan klemklera hala Munna Chauhan arnivang joparni nangkangton, ilitum alongle nangkethi atum aphan nanglitum ther damtha, theng damtha, labangsi nelitum nangtoi kangtung nangtum. Lasi pini nelitum ahin pen nangpu kangtung abangke, akehai je Angtong Ingti aphan Karbi asong japo, mate APHLC along asong japo, alanglitum kachesong Karbi arat aphan. Tangte pilo alanglitum keheno ke. Pini APHLC asong akemang ke Karbi arat aphansi kemang. Tangte pini alanglitum kangri kangkrang pameka pen pini alanglitum gari khang pen alanglitum ketheng kechok ke lake alanglitum ke kosonlo, kidnapping party lo mate alanglitum ke gunda party lo pusi hokdam nangkok. Lasi alangli BDC chairman akehai Dhoni Ronghang, nangli prapjin pen APHLC asong aphan diya nangchohang nangji. Jongsi diya nangchohanghe pulotangte nelitum APHLC asong ahin pen election jutdetlo pulotangte kachibisar abang ingtangrakpo lake. Lasi nangli prapjin pen nangli ta Karbi avi jongsi do, Karbi aphan kematha do pulotangte nangli lahei asai langno kachoklemdet apot, lahei outlangno gundagiri keklem apot, nangli prapjin pen APHLC asong aphan diya nangchohang nangpo lapen Angtong Ingti aphan nangli prapjin pen diya nangchohang nangpo. Laso diya kachohang ke nangli rat athengno alongsi nangtheklong. Laso aphuthak si pini nelitum pherangke amei kepha.